ei tea, saime täna sellise huvitava preissi endale, et uks nagu kohati käib lukku ja kohati ei käi lukku. Igatahes täna olen siin Paturi järve äärde jõudnud, siis heile öösel tulime. Alguses võtsime endale majutasin üles hotelli kuskile mägedesse, aga jõudsime õhtul kella 8 kuskil kohale ja helistame siis hostile ja host ütleb, et kuule, et oled seal või, et noh, oodake mingi tund aega, et meil takso seisab ees ja põhimõtteliselt sinna me siis saanudki, läksime natuke närvi, päris väsind olime ka, et ütlesime, et kuule, no need to come ja võtsime siia mäest alla. Ühe teise majutuse, et meil oli lahe taksojuht, kes meile seda siin soovitas ja no vaata seda pressi, et super lahe, et eks kaadrid rääkisid, hommikused kaadrid rääkisid juba enda eest, et siin on täiesti mõnus feng shui koht. Et noh, tuba ise sest midagi suurt erilist ei ole, aga vähemalt see on nii-öelda hoov ja ambience ja kõik on nagu väga lahe ja toit on ka okei. Ilm siin jälle selline so-so, et ma ei tea, mis on sellest üritusest siin välja tuleb, aga rentisime siin jälle rolleri ja nüüd üritame minna siis sellisesse kohta nagu Trunjani küla, mis on siis nii-öelda kõige Paali kõige vanem küla, kus on au sees veel igasugused nii-öelda iidsed traditsioonid ja kui me sinna kohale jõuame, eks me siis räägime sellest natuke lähemalt, aga asume praegu teele, et rollerite kohta ütlen ka nii palju, et siin idapoolsetemates külades ei ole rollerid nii hästi, nii lihtsasti saadavad, ehk siis tähendab selle 50-60 tuhande ruupiasem on tuleb siin maksta kuskil selline 100 000, nii et lähme vaatame. Me saime ainult ühe rolleri, aga vaadaks seda kohta, kus me oleme. Et see on siis siin see Paturi järv, Lake Patur. Ja see on siis Mount Patur, mis on see kõige suurem mägi siis Paalil ja selline vulkaaniline mägi. Et sinna kahjuks me seekord seda matka ikka kette ei võta, et see on selline 11 tunnine matk õhtukel 5 või 6 või mis kell pidi? 11 liikuma. Õhtukel 11 pead hakkama liikuma, et hommikul päikse tõusust kohale jõuda, et see on nagu päris jõhker. Sellist aega meil kahjuks ei ole, kuna ma tahame nagu võimalikult palju kohti sinna alles läbi käia. Aga ma saime ainult ühe rolleri ja kiirvelid ka ei olnud, nii et peame kuidagi hakkasema. Eks Martin sõidab ja ma üritan olla see GPS. Asume teile. Vaade on meil küll mega elus seal taga. Mount Paturi, aga tee on väga rabe, et siin tegelikult saab sinna laevaga või nii-öelda praamiga. Aga kuna täna on püha, siis praam ei sõida. Ja hinnad on ka ropkailid, ma ei tea, kui üldse keegi sinna läheb, siis on mingi müstilis hinnast üle 100 dollari kuredi sõita, aga ma ei tea, kuidas ma pean siit minema. Ma ei tea, me oleme esimesed mingi pool kilti sõitud ja teed on juba maru rabedad, et ma ei tea, mis siin veel saama hakkab, et tahaks ikka kuidagi puhtana ja kuivana ja eelkõige tervena kohale jõuda, et Marti seal vapralt läheb ja mis asja? Vee all või? Kui muidu on siin kõik ilus ja loodus väga puhas, siis siin avaleb ühes kohas meil näiteks selline vaatepilt, et kõik on siin prügi täis ja taustal küll super luks vulkaaniline mägi on, aga näiteks seal on mingi maja. Ma ei üldse aru, mis teema sellega on. Vee all või? Vaat, seal on veel paar tükki. Ega täiesti väga huvitav vaatepilt. Natukene korraks saab võibolla jälle sõita. Põistu ka peale, lego. Elektriliinid jooksevad ka vee alt. Aga vaade! Ja mägi! Ja mägi! Vaevu, vaevu! Te oled kaas aitama, aita kaas! 1, 2, 3! Need on ikka päris jõhkrad siin, jah. Millega siin peab arvestama, on see, et iga nurga peal üritatakse mulle kohaliku mingit tuurgiidi maha müüa. Selle peale käib kõva võitlus, eks kõik üritavad raha teenida, aga no vaat seda teed. Et väga jõhk. Ha? Väga jõhk. Täiesti lõpp. Aga ühesõnaga siis need küla, nii-öelda Trunjani küla, nii-öelda need mägi paalilased kutsutakse neid. Et siis nemad saavad võivad aeva saada natukene pahaseks, sest et nende küla nii-öelda ainus teenimine on siis, no raha teenimisvõimalus on põhimõtteliselt siis agrikultuur ja kogu see põllumajandus, aga mujalt nagu raha sisse ei tule, et kui sa sinna küla nii ise kuidagi jõuad ja kohalikele nagu siis mingi paadisõidust maksad, siis nad on väga happy, et raha jääb külale ja kops on koos. Näita neile! Kuna praegu kestab nii-öelda 10-päevane tseremoonia Paalil, mille raames siis austatakse nii-öelda maailma loojaid, siis tuleb siia Paturi külla tegelikult tseremooniale 10 päeva jooksul
üle 50 miljoni inimese väidetavalt. Jaavast igalt poolt mujalt, et see on nagu väga suur püha. Trunjani küla elanikud isenesest usuvad nii-öelda tuule ja tähted jumalasse. Ehk siis sellepärast usk nende sees nagu väga aus ongi, et nad kardavad pahandada jumalaid sellepärast, et muidu võib nendeni jõuda kas mingi maavärin või toimuda vulkaanipurse või tekida mingi landslide. Päivu on ka või siin. Siin mägedes on nagu vähe külmem ka, nii et me panime endale natuke soojavad riided selga. Martin vaas pusad selga, mina panin kampsuni. Mingi tüüp meid siin juba jälitab ees, nägid? Nägid, et see tüüp meid jälitab. Meil jääb seisma, vaatab, kas me ikka tuleme. Ta oli juba enne. Jaa, aga nüüd ta nagu tšekib. Ehk siis mingi tüüp siin meie ees patrullib praegu kogu aeg, et mis sõidab siin ette ja ootab oma võimalust või mida. Et kamraadidega meile peale lennata või mingi asi juba ära korraldada, et eks näis. Mäest ülesse ja mäest alla. Läheb väikselt tasa ja targu. Kui kadunuks jääme, siis teate, et see juhtus Trunjani külas. T-R-U-N-Y-A-N. Trunjan. Ammu aega olid veel sellised õudusjutud siin, et kui üritsid paadiga Trunjani külla minna, siis tee peal tulid röövlid ja peatasid paadi kinni ja röövisid sind paljaks ja viskasid sind vette. Seda vist Martin ei teada. Aga nüüd peaks olema kõik okei. Nüüd on safe and no problem. Seal ta on. Paistab. Trunjani küla. Aega läks, aga asja sai. Viimased jõupingutused. Oleme siin mäe otsas, kuuleme valju häälelist, tõigatakse mingit müras ja orgu, et Tiit pakkus välja, et pange valmis, kaks ahvi tulevad. Sõidab meile mingi kohalik kiit siis vastu ja pakub meile seda paadisõitu, et saime ennem telefoni teile mingit infi, et see sõit sinna nii-öelda Cemetery'sse on siis 300 kili, aga tuleb välja, et see on Bergoon, me rohkem kaasa ei võtnud, nii et hei. Et me üritame saada nüüd siit koha pealt mingi diili või siis gruppi kokku. Kuidagi pidi, kuigi ma ei tea, kus need turistid täna siia tulema peaks, et sinna nii-öelda saarealis kohale jõuda, et kui me kui siia tulime, siis võiks selle nii-öelda müstilise koha ära ka vaata, et eks näis, hei. Jube vaikne on siin küll, aga vaata, milline koht. Et noh, siin on ikka need õiged nii-öelda templid, altarid. Kohe näe, et väga püha koht, et palju rohkem, hei. Kõik näed siin. Väga ilus on küll. Lubati meid lahkesti siia sisse. Vaatama, mis endast kujutab. Siit astud sisse, siin toimuvad siis kõik need seremooniad ja sellise mäe taustal siis. Mis arvad asjast? Paku või? Sketsi või? Ei ole midagi. Ebareaal. Pole ammu sellist trekkingut teinud. Tee on nagu olemas, aga lihtsalt nii kehv, et ei ole võimalik kuradi sõitelma. Tuleb matata. Ja mul hullu. Samas võtta tära on ka jälle natukene jahena. Trunjani saarele. Kerra osaks juba ütlen. Ma ei saa, ma pean pidurit hoidma. Vaheta ka sinna. Et sinna Trunjani külas käisime küll ära, aga sinna Cemetery'sse nagu praegu ei pressi vist, et sketchi tiidu lüpas kuradi sketchimeeter sotti kohe, põmm, nullistes. Räägime ausalt, ma haksin põhimõtteliselt kartma. Et seal kutid olid kämblisid ja mingid kukevõitlus käis poolenisti ja tõmmati ümber ringi ja Elvis oma hea jutuga ainult päästis praegu minul. Ma ei tea, ma ütlesin talle, et ta võib tagasi minna, kui tahab vaata, mis ta venelastega teeb. Ei noh, selles, et poisid mängid coin tossina. Taasid natuke raha teinud. Aga noh, vihma hakkab ka vist jälle salama, et nii sealt mingid kaasid saaks tega siin pressidele mõtete hägistada. Et meil on siin veel natuke aega, nii et vaatame äkki tama hotellis veel natuke suurema gruppi kokku ja siis paadiga tagasi sulle. Vaatame, praegu üritame tagasi jõuda ja juba nälg on jälle peal, nii et ma ei tea, kus sul on. Mul on küll nälg, et tahaks midagi süüa juua ja siis vaatame edasi, mis siin üldse saama hakkab. Ilma teada siin kandis nagu ei soosi meid üldse, et tuleb jälle vahelduva eduga kohe mingit pilve ja siis mingit kondentsi taevast alla, et lähme edasi. Võibolla vaatame, võibolla kui õnnestub, siis mul õnnestub seda place'i sündsede ja kuidagi natukene näidata, siis on need kaadrid teies nüüd. Shoot.
ei ole lihtne, sa mõtlen, no. Ilusad kohad on küll, aga väga raske on nagu näidata, kui ilusad on, et et selle drooniga on ka nii, et iga kord, kui selle õhku tõused, see võib olla nagu viimane, et kunagi ei tea, noh, satelliitidega on ka siuke jebin, pooled korrad paned äti režiimis kuskil siin kaableid ja neid antenne on igal pool päris palju, aga noh, samas see nagu on nii rewarding või siuke nagu noh, tasuv, et ei kannata nagu mitte ka teha, nii et midagi ikka, lähme edasi. Ja olemegi tagasi kodus. Selline paaritunnine matk on jälle läbi, paar-kolm tundi. Nelg on peal, vaatame, kas sa olid hotelli restoranist midagi süüa. Hello! Hotelli restoranist midagi süüa ja siis peaks rolli tagasi viimast. Me võtsime seda täna ainult 4 tunniks tegelikult. Aga sellel tüübil, kelle rolli võtsime, neil on ka väga raheva rung, nii et legit Indoneesia toit, nii et võibolla lähme siis võtame sealt midagi süüa. Kuidas on, Martin? Olukord. Nüüd on hästi. Siin on jämil. Söö joht on siuke lähe. Ei ole nagu tool tavaliselt toolid ja lauad, et noh, need ka, aga võtad kitsid ära, jätad seal ja istud siia ja siis siin on silt ka, et ära söögilava peal istu, nii et aga ei väga lähe, siuke mõnus hoopis teissugune elamus nagu süüa ka vaheliseks, et pole harjunud, aga kuidagi siuke oma mingi feng shui moment tekib siin valgete sokkidega ja siis istud siin mõnus kerge jooga moment, aga saad süüa ka enda Fanta. Seda ma oleks küll oodanud. Ma tean, et Coca või Sprite, aga et Fanta. Täna on eriline päev. Elu on üllatusi täis. Sa oled üllatusi täis. Ma ei tea, kas asi on selles, et oled reisil või mis, aga toit maitseb ka nagu palju paremini kohe. Mitte ta muidugi heast mõtliks, mul üldse söök meeldib, aga siin on kuidagi eriti hea, ma ei tea. See kastmemäng on neil ikka jube hea siin. Ma ei tea, mis see täpselt panevad, aga aga see kastmegeim on neil hea, jah, peaks võibolla väike pointereid küsima, et saaks ise ka järgi teha. Aga jätsu! Kõht on täis, kõik oli jälle maru, jah. Aga kuna võtsime meid 4 tunniks rule, siis ma pean selle võtma tagasi viima praegu, nii et see on, ma arvan, siuke pool kiltsa. Siit edasi, nii et ma näen viskal selle võtme talle ja siis jooksen siia tagasi, et Tiit niga hoolitseb meie asjades siin on ja mediteerib siin meie altaris. Tava ei kulega näeme. Pole probleemi! Sa võt, siia samma varungi panime selle roller ära ja nüüd on mul siin poole kiltsane mat tagasi. Selline mõnus hetk ise endaga. Tiit saab ka kodus närve puhatsi. Ma arvan, et tal on reisi lõpuks must selline korralik koblakas juba ees, et ma olen kogu aeg see, et aida vaid, kõik on okei. Hello! Et küll on okei, ära mure, et see Martin on see ingel õla peal, kes kutsub korrale. Eks kindlasti palju pahandus ennast vältida ka tänu sellel. Siin on mõnus elutada. Patur on selline mõnus väike küla, et kui tahad nagu natukene sellist rahulikumat vaibi ja mitte nii turistikat, et vaadata nagu ilusat maastiku ja sellist tasast järve ja see on rohkem selline feng shui place, et oled siin Baalil nagu mingi sellise nädal olnud, aga ei Baalil mingi nädal olnud, aga tunne selline nagu oleks mingi 2 kuud olnud, et see graafik on üsna tihe ja kogu aeg action käib, et lühikese ajaga üritame ikka jube palju kohti selles mõttes läbi käia, et eks see natukene selline ulme ettevõtmine ja optimistlik ettevõtmine ole, aga siia maani nagu on okei, eks näis, millal see energia otsa lõppema hakkab, et ega ta lihtne ei ole, nii et sõbrad ärgi siis pahandega, nii eriti Frank, et kui siin vlog iga hommiku kell 9 või 10 nagu välja ei tule, nii et vahepeal läheb aega selle, et öösel põhimõtteliselt ei maga, iga öösel mingi kell 2 või 3 magama, et ega ta lihtne ei ole ja siis kell 7 või jälle ülesse ja jälle tuld, nii et mõni päev on lihtsam, mõni päev on raskem, no mina just soovitan, et kui siia üldse tulla, siis jah, peeta paar päeva seal lõunasas võibolla, vaadata, mis see turistiatraktsioonid seal kõik ära on, aga siis nagu tutud selle traditsioonilisema ja sellise puhtama Baali osaga, et tegelikult on siin nagu väga mõnus ja muidugi, noh, eks kohati tekitab nagu hirmu ja see nõuab natukene julgust ja sellist, noh, ettevõtlikust, et siia tulla, aga tegelikult see ei ole mingi müstika. Kes iganes nagu praegu vähegi seda asja siin vaatab ja mõtleb, et tead, tahaks ka minna või lahe ja tore, siis eks selle asja, mida see asi nagu siin see vlog või mingi asi nagu üldse natukene taotleb, ongi see, et hello! Noh, näidate võibolla mõnele ka inimesele kas, et mis kuskil mujal ka toimub, et väga lähen, et kui kas üks inimene siin praegu vaatab ja mõtleb, et kole, oh, lahe, tead, tahaks ka minna, siis jah, minegi. Pane see endale nagu graafikusse paika ja ehita kõik kuhu nagu selle ümber ja ennem kui sa arugi saad, oled sa juba kohal. Ei ole midagi keerulist, kätte võtmise asi nagu iga asjaks, et
siis kõik on peas kinni. Meedia nagu ei tee väga palju teeneid selles mõttes, et kajastab igasugust jama ja alati nagu õnnetusi ja just seda negatiivset poolt on. Kõntsa on nagu igal pool selles mõttes, eks ole, aga kokkuvõttes on nagu asi väga ilus. Inimestele, eriti eestlastele nagu see loll komme, et inimesest alati eeldada nagu halvimat. Ja siis kui tuleb välja, et noh, tead, tegelikult on äkse normaalne, et inimesed või normaalne tüüp, et siis nagu noh, mõtled selle asja ringi oma peas, aga tegelikult see peaks olema nagu vastupidi. See võibki noh, nagu kokkuvõtteks öelda, et ega siin Baali, mis on see üks Uberi drop taksejuht nagu välja arvata, on kõik olnud väga hea, et inimesed väga sõbralikud ja kogemused super luksed. See on ikka mõnel, on sellised autod, et hoia peas kinni. Vaat seda. Põmm. Väga lahe jeep. No jõu. Normaal, see oli rohkem siuke kiirkõnd. Midagi põnevat toimus minu äraoleku ajal su elus. Ei. Drastilisi muutusi. Ei olda. Sama seis. Okei. Nii et school line läheb selleks korraks vist ära, aga pikk elu on veel ees, nii et ma ei muretse. Täna on jälle natukene selline rahulikum vlog teile, et rahulikum päev ka ja ma arvan, see patuuri selline natukene rahulikum meeleolu sobibki, nii et kuna toas on pime ja suurte riist siin filmida rohkem jälle, nii et kõud on täis ja hea on alla, siis võtame, ma arvan, tänase selle päeva teise poole enda jaoks, et natukene puhata ja lõõgastuda ja mul on materjaled juba ka kuhjuvad üle pea, nii et net on siin mingi 0,2 mega üles, nii et mu 2 giga on uploadataks siin, ma arvan, üks 20 tundi aega, et see on siuke päris jõhkereks, ma tõenäoliselt üritangi selle nüüd siis valmis saada ja laadima panna ja võibolla siis hommikuks saab sellega ühele poole. Aga teiega kohtume tõenäoliselt siis juba homme. Nii jooks pidage meeles, et olge ilusad, olge mõnusad, olge teine teise vastu head. Hoidke jalgpedaalil ja lõbu arvelt kokku ja jah. Tšau!